Yuh see, from di moment mi walk in, dawg, and mi see her, mi a seh, Jason, find it. Oh, yeah, man. No, what? Yo, yo, yo. Before we start this video, mi want unu go check out the real Mickey Fab. The real Mickey Fab. Our link inna di top of di comments. Click di link, subscribe, and mek she know seh Razor Blade send yuh. Now let's start the video. People, we deh up on the vlog. Guess who deh yah? Yeah, man, yuh done know yuh boy Jane inna di place, yuh see mi? And guess who deh yah? Shizzle my nigga. Yuh done know seh yuh boy Intense a try tek mi song. Yuh ain't deh, I'm even tek nothing from yuh, dawg. And we have Chuckstar, yuh see it? Yuh done know it. And we have Loudmouth. Dem seh mi voice and I'm not coming back over here. Nuh move that. Excuse, excuse. Oh God. And we have number 30 pon trending. Trending. A music video weh we drop di 30 pon trending between 30 pon trending. Music, Auto and Chuck. And Chuck. Hold them. I drop Jane inna di video, yuh know. Yuh seh him a retire from YouTube. Bro. No, mi almost retire, yuh know, but something slap mi and mi haffi seh, yuh know, mi can't retire this shit, yuh mad? Yeah, yuh hear? Yuh see when yuh rich, yuh get mi a seh, when yuh live di rich life as a kid, yeah, yuh can retire early. Yeah, man. Yuh know when down to some man. So are you saying my friend is Yeah, man, him look rich, yuh know. Successful. Mek we check him. So hold on. Yes, mi tell yuh some qualities of a rich man. Big belly. Retirement. Yeah, yep. Yuh getting there. Yuh did slimmer. Yuh did slimmer. Yuh did slimmer last year. Right now, watch out. Let go, let go, let go. Let go, go, man. You know I think man nah exhale. Well, yuh know dem colour yah show. So di gold digger dem after yuh. Yeah, man, we see it, man. Yo, di man not even exhale, no people, watch out. Man, talking in gutter. Next sign a rich is Auto. Who deh pon him shirt? Tupac. Legend. And yuh know what sign a riches? Yeah. Di white gold. Rich people nuh wear gold, gold, yuh know. No, this fake. This fake. Him a try tell we seh who yah so him can prank? Tell di truth. Which one a we yah so him can prank? Nobody know. Nobody. Watch out, watch out, if dem get some water and put pon this now, by tomorrow this rusty. Yuh sweat pon dat chin from morning. How yuh nuh change? Like mi a seh, real youth never, never change like him chain. Yo, we catch him red-handed. Music, yeah. What yuh seh about it? Music, look pon him, a rich man, yuh know. Mi see it, man. Watch out now, Auto. Auto, watch out now, watch out, we catch Music inna problem now. It takes a rich one fi know a next rich one. Takes a rich one to know a rich one. Just trending now, but not rich as it. Oh, yeah, hold them. I seh, seh my friend have money. Yeah, people. Well, I shot a video right now. I go pon di road. Oh, God. So far. Squad, squad, squad. Him come up with the idea and tell mi, so we seh we a go run it. So basically, it's like a loyalty test pon Angel. Memba dem man deh a star, yuh know. Yuh see mi, a nuh like seh a nuh normal man a road, yuh know, so him a go come give we a link. Mi a go find a way fi mek him a text Angel, which mi come up with a while ago. 'Cause mi fi go home now, so mi a go call her with fi him phone. And mek she know seh, yuh know, we a forward in, reh, reh, reh. Remind her a something, 'cause her mom just seh, tell her something. So when we go over now, yuh know yuh a build, yuh know, mi can go inna mi room or whatever, whatever. Hopefully she deh out which part mi want her, 'cause she stay inna di room. Mi haffi go try catch her this or something, or, yuh know, but di whole fact is yuh a go be inna di house. Yeah. So yuh see from mi a text her, yes, more screen record di chat. Yeah, and if mi have space fi dat. Lord God, iPhone people always nuh have space. Mi a screen record it, man. Yuh see mi? So, mi a go mek him like a try, yuh know, try something. So just go in like, try something, something like. Try something, something, man. Like, mi know weh mi a go seh still, yuh know, peeps. Nuh worry yuhself, yuh know. Yeah, man. But basically, what mi a go do is that mi a go, like, flirt, basically. Yeah. Yuh get weh mi a seh, so. And see a reaction, yuh know, 'cause mi a star, yuh know. And I'm like, a star, yuh know. Yeah. Yuh see mi? So, slap di like button fi dat prank, yuh know, man. How mi nuh see unu a beat di like button already, 'cause we a go run it, yuh know. We a go see how it go, yuh know. Listen, I'm married, mi soon married, yuh know, so if she fail, wedding cancel, bro. We nuh want to fail, no, but guess what? We haffi test dem. Then suppose tomorrow she go meet. Who mi always see she mad over? Mi don't even know, but a bigger star. Bigger star, yeah. Yuh see mi a seh? So, ladies and gentlemen, it's prank time. Prank time. Simple. So, people, we a go mek, mi a use Jane phone fi call her. So, a dat a di method fi get di number inna him phone. So yuh know seh once we get di number, a just straight. Up to yuh then. Yeah. She probably answer di phone and seh, "Hello?" Mi hope fi answer though, dat I think. So yuh feel like she? My girl weh nuh answer, yuh know. She nuh easy fi tame, bwoy. But mi find out. $1 yuh have, yuh know. $1, so mi nuh know. Mi see what can go on fi da $1. Alright, mek mi talk to her fi di $1. Babe, yuh have credit, can come back pon di number? At least she hear di babe, so she probably a go call back 'cause she hear. Mi doubt it. 'Cause she seh, yeah, like, she recognize di voice, so. Well, hopefully. Alright. People, it a work. Babe. Yeah? Yeah, mi mek yuh know seh mi soon come. Mi deh bout 5 minutes away. Alright then. Alright then. And Jane phone mi deh use call yuh. Okay. Alright. Yo. Dawg, yuh see, sometimes some people seh, "Oh, mi prank dem work, dawg," but it don't, it thing just work. It just haffi work inna one way weh. 'Cause imagine mi have $1. And when yuh seh, "Babe," she seh, "Yeah," di phone hang up. Glad di catch pon camera. And then mi a seh, "Yo, what if she a go call back?" She call back. Bredda, people, di prank literally work already. No problem, man. Mi nuh have no problem at all. When Jason a pass, mi a go just run out and bring him tea and put it here. Mi nuh know what time him a go pass, so mi mek yuh know. Mi nah stay long, sir. Yuh nah stay long? No, mi seh mi nah stay long, I just... Weh yuh a go? Memba mi nuh drop him back yet. Yuh can't come. No, babe, yuh a go think mi seh fi tek time drive. I just waan rush and come back. So, babe, why yuh waan rush? Babe, just relax, come on. Mi nuh waan come in, come watch Money Heist. Tomorrow mi carry pon di video shoot, if yuh want. A joke, mi nah care. So, babe, mi still a ask yuh, babe, weh yuh did a watch? Slow wine. Yeah, Slow Wine, Bedroom Mix, Dexta Daps, all dat, and when mi come, none nah play. Yeah, because it did a play, and mi think it did a play too loud, and mi never want mi neighbor hear dat. Neighbor wah, neighbor wah? Nice. Yeah, man, look nice, see video. Come here. Neighbor, yuh come here, stop taking pictures. Yuh look good still, di people dem seh mi look good. Who? Which people dem? Some a di fans dem. Yuh look good too. Babe, pause mi fi one. Mi a go mek yuh tell Sashana. Mi a go mek yuh give Sashana di foil paper fi di cake. Or mi probably can walk, like how yuh a go leave. Mi a do it. I'm sitting fi mi, man. Mi nah go tek long though. Mi a tell yuh seh, go burn up yuh airways and come back. Babe, what yuh need fi do? Yuh need fi charge up di stabilizer, no? Eh? Hmm? Yuh need fi charge up di stabilizer, no? Yeah. Don't do that. Don't do that. Don't do that. Yeah, I'm back here. Go tell Jason. Don't do that. Don't do that. Don't stop it. Let me tell Jason. Don't do that. Really? Even the man outside? Don't do that, man. Don't do that. Just one more, man. Yeah. Yeah. Wah yuh a do? Wah yuh a visit and yuh deh round deh so? No, I know, mi look seh fold up mi clothes and mi tell seh mi a come back weh yuh. Like I seh, no man, no help from di bwoy. Hey, hold on, mi and Jay apart from morning. I just stop with dem seh we a tap on Calix and come here. Babe, come on. Yo, mi a tell yuh music yesterday seh extra emotional fi mi. Yo, what? Hello. Hey, what glass? Mi a come cut. Mi a just cut, babe. Nuh see a late. A come. Go on. You ready, bro? Drink some water. Nothing happen today fi tell bout? Or just the whole. Stop! Stop it. Mi nah joke, stop it. Stop what? Stop what? Carry him home. When I come back. What, so she seh carry him home? Stop what? Like pickney. No, him ready fi go home. Yuh nuh see I carry him home? Yeah, but mi hear seh stop it. Hold it, what happen? No, it's okay. Yuh sure? Yeah, it's okay. And mi phone mi deh a talk to. Yuh sure, babe? Yes. So yuh just a act so? Yuh nuh see I carry him home, General? Yeah, mi seh I carry him home. So yuh nah forward again? No. Why? I don't want to. So, Jason, what about? This is mine? No, yuh know seh a one girl mi tek it from today. Oh, no, sis, yuh know. Don't call me sis. Mi nah joke. What? Why? Well, obviously, yuh tell mi something text on Instagram now, that. It might make me feel awkward. You know. Oh. You know. Babe, what happen, babe? Talk, babe. Nothing. Babe, talk. Babe, yuh know yuh get mi attention now, babe. What happen? Him a flirt around. How? Ah, boy. What yuh mean by, what yuh mean by yuh come over here and a flirt, dog? What yuh mean? Brother, no, no, stop. No, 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 stop, stop. Relax. Babe, yuh know seh mi easy fi go 0 to. Dog, yuh haffi go left out yah, brother. That mi a go come, no. Mi a go come when yuh carry him home. Mi a go come when yuh carry him home. No, yuh nah drive with him. Mi a go come when yuh, no, mi nuh want yuh do nothing. Mi know yuh stay, no. Jason. But General, that nuh nice. Now what kind of style that, bro? Mi trust if yuh come to mi yah. Brother, mi tell yuh something, man. Yuh see, from the moment mi walk in, dog, and mi see her, mi a seh, mi a seh, Jason, fine it. Oh, yeah, man. No, what? Yo, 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 yo. Stop there. Unu a play. Unu a play with mi. Unu a play with mi. Yeah. Yo. Yo. Hey. I was doing a lot of jump, yuh know. No, no, brother. Yo, yuh see, before mi send the first text, before mi send the first text, people, mi a seh, Jah know, star. Mi feel like mi a betray mi bredrin, but at the end of the day, a queer act, bro. See mi, Jah know, star. Whoa. Trust mi, man cringe, man cringe. Man a seh him bredrin girl this day. But yuh know how mi deal with situation, mi nah go just blurt out it so, but mi a go mek him know seh, yo, don't do that. Yuh a wait till him go change, yuh want mi come back and cuss. No, mi nuh want yuh and him deh pon it, and yuh a go carry him home. Yeah, man, we nuh run the car off a road with him. No. Yeah, man, we catch her good. Wicked people. No, at one point inna mi mind, hear mi. Then this coulda be real. Yuh know seh him give mi the idea. Like, him tell mi, him tell mi this how long, tell mi how long, and mi seh, when we a go do the video? No, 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 so mi tell him the idea, I seh, Razor. Till him all a him back and I seh, dog, yuh remember the idea, but mi seh, we have a video fi do, so when we do it that day, though. Yeah, we just do this. So they come plan for me. Long time. Long time. Yo, unu check out JNL, yuh know, people. Link inna description, all these things. She get catch, yuh know. You feel uncomfortable?